Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ hui yawˇ hk'aˬ lo le k'oˆ leh yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ k'oˆ daꞈ ve, Chaw chi hpaˇ chaw daꞈ-oˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Aˉ heˆ, chaw chi hpaˇ chaw g'uˇ hkawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ htaꞈ kawˆ leh hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ maˇ haˆ. Pawehˇ te ve awˬ k'awˉ ji gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ tawˆ la leh chaw moˍ lonˉ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ hui anˇ jaˇ. Chaw chi hpaˇ meh, liꞈ maˇ henˇ jaw kaꞈ shiˍ jaˇ neˬ. Ngaˬ maˍ ve chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˍ ve hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˍ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ maˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˍ ve awˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ maˍ ve yoˬ. Moˉseˍ nawˬ hui htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui maˇ na yuˬ leh, ngaˬ htaꞈ te pehˍ gaˇ ve le? Nawˬ hk'aw chehˇ taˍ ve neˇ haiˬ a shu tiˇ pehˍ tuˬ le? Ngaˬ aˉ tuˬ teˇ maˬ te k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ aˉ jaˇ ve law. Moˉseˍ co-e htaˇ, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi nawˬ hui ve yaˇ paˍ htaꞈ shinˉ nyi htaˇ kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve vaˬ. Nawˬ hui shinˉ nyi htaˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ yaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ gu ve htaꞈ beuꞈ jaˇ ve le? Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ jehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve hk'aw suhˉ jehˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hui k'oˆ ve, Bon huˉ bon naˬ hui tiˇ pehˍ gaˇ ve meh chi hpaˇ maˇ heˆ laˇ? Nyi, yawˇ bon maˍ chehˇ kaꞈ shu teꞈ chiˉ maˇ te mawˬ. Yawˇ awˬ tehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve le naˍ, Meˍsiˉyaꞈ laˬ k'o, hk'aˬ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi hpaˇ hk'aˬ lo laˬ ve ngaˬ hui shiˍ-aˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ bon yehˬ hk'aw awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh maˍ ve, Nawˬ hui ngaˬ a shu hpehꞈ ve leh hk'aˬ lo laˬ taˍ ve shiˍ-aw laˇ? Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ laˬ gaˇ leh laˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ hteˇ cawˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ htaꞈ yawˇ peu laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ cuˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ hpeh haˆ. Yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ ve pa taw yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hk'aw yawˇ htaꞈ yonˍ paˍ maˇ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ laˬ laˇ k'o, chaw chi hpaˇ aꞈ kehˉ a tuˬ te tuˬ heˆ laˇ? Chaw moˍ lonˉ chi hk'e tawˇ tsuhˆ te daꞈ chehˇ ve htaꞈ paw hkuˇ lonˉ g'a shiˍ leh, yawˇ ve maꞈ yaˇ peu leh Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh yuˬ-e tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ taˉ k'o, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ-e tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ g'aꞈ ca kaꞈ maˇ mawˬ. Ngaˬ k'ai kuiˬ lo nawˬ hui k'ai maˇ gaˬ.